worship makai siam mahmah, lasak siam mahmah, music siam mahmah, makaih siam mahmah, khangno hihna sungah active mahmah, UPC za a za a i nu i paten zong a om phuk mahmah uh pen pawl dang tawh pasal nei zi nei in kum nih kum thum khit cianga ei upna pen po zo nawn lo ve. Bang hang, tua khaici zong pen lei hoihna bek a tu pek po zo ve. Tua bang hanga lei hoihna a khaici pen po a cia dep dih om lo cianga amah tua khaici pen khing suak e. Tun ei zong pen pawl danga zi va nei vo, no bekin pasal va nei vo. Hing zo vet lo ding bang hang, na nu na pa, na teek na mote, na sanggamten ung pet hih dana ung sutua, ung sutua dia tawpna cianga nang si ziau dia. Tua Pasian khat Jesu min tawh tui na kiphum hang vantung ngam tung vet lo ding. Tua pen tu sungte ka lungsim ah nakpi takin hopihna, keima sungah feelna mahmah khat hong om a cia tua khangnote hawlsawm nuam ka ve. Tua cianga leitungah na nuntak sung vua maw, hih ei pawl sungah na khangno lai vua na hat mahmah uh, na kipiak mahmah hoih mah ung kipia suak unla, tua na hat suak vua Pasian kiang na tun nop vua le pen hih apostol, hih nungzuite i upna pen ung makaih theih ding pasal zi na neih kei le maw, tua ling lakah a po khaici tawh kibang lel dih leh. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin hih Mizo ngam khawngah zong dotna tampi tak ne dong uh a ve. Bang hang pawlkhatten pen UPC in Jesu min tawh tui kiphum hi, ka upna vantung gam ka tun ding pen kipelh thei tuan lo hi. Kei sungah ka upna pen kitel mahmah hi, kei pen vantung gam tung ding. Tung mah, tua laitakin na tuiphum laitakin tung dih e. Ahi hang a tawp dongah citak zo lo na cia vantung gam tung zo lo ding hi teh. Tua ahih manin a tawp dongah citak zo ding khangnote, hih leitung i nuntak sungah worship ah na kipiakna pen na khantawna tun lawm dang maw, kong khanthawh nop mahmah, en zong lawm ngai, kei zong lawm ngai, no zong na khangno lai vua lawm ngai ding, ngai un. Ahi hang hih pawl dangte tawh na kingaih taktak mah vua khentat leu cin kingai nawn lo lele, mi dang om ziau. I kingaih khit ciang maw i khentat ding haksa ta hi. Tua ahih manin ah pawl dang khawng, mi dang khawng na ngaih taktak mah vua na lungsim vua khentat ziau le cin, tua i ki-it mahmahna hih tengah ong po mah a pen bei ziau ve. Tua pen ka thusim khat ong hawnsawm.